Amos. Chapter 1. Verse 1. The words of Amos, who was among the herdmen of Tekoa, which he saw concerning Israel in the days of Uzziah king of Judah, and in the days of Jeroboam the son of Joash king of Israel, 2 years before the earthquake. Capítulo 1. Las palabras de Amos, que fue entre los pastores de Tecoa, las cuales vio acerca de Israel en días de Uzía rey de Judá, y en días de Jeroboam hijo de Joas rey de Israel, 2 años antes del terremoto. And he said, The Lord will roar from Zion, and utter his voice from Jerusalem, and the habitations of the shepherds shall mourn, and the top of Carmel shall wither. Y dijo, Jehová bramará desde Sión, y dará su voz desde Jerusalén, y las estancias de los pastores se enlutarán, y secaráse la cumbre del Carmelo. Thus saith the Lord, for 3 transgressions of Damascus, and for 4, I will not turn away the punishment thereof, because they have threshed Gilead with threshing instruments of iron. Así ha dicho Jehová, por 3 pecados de Damasco, y por el 4, no desviaré su castigo, porque trillaron con acento agudo Galaad con trillos de hierro. But I will send a fire into the house of Hazael, which shall devour the palaces of Ben-Hadad. Y meteré fuego en la casa de Hazael, y consumirá los palacios de Ben-Hadad. I will break also the bar of Damascus, and cut off the inhabitant from the plain of Avain, and him that holdeth the scepter from the house of Eden, and the people of Syria shall go into captivity unto Kir, saith the Lord. Y quebraré la barra de Damasco, y talaré los moradores de Bicataben, y los gobernadores de Bet-Eden, y el pueblo de Aram será transportado con acento agudo ch y con acento circunflejo r, dice Jehová. Thus saith the Lord, for 3 transgressions of Gaza, and for 4, I will not turn away the punishment thereof, because they carried away captive the whole captivity, to deliver them up to Edom. Así ha dicho Jehová, por 3 pecados de Gaza, y por el 4, no desviaré su castigo, porque llevó cautiva toda la cautividad, para entregarlos con acento agudo Edom. But I will send a fire on the wall of Gaza, which shall devour the palaces thereof. Y meteré fuego en el muro de Gaza, y quemará sus palacios. And I will cut off the inhabitant from Ashdod, and him that holdeth the scepter from Ashkelon. And I will turn mine hand against Ekron, and the remnant of the Philistines shall perish, saith the Lord God. Y talaré los moradores de Azoto, y los gobernadores de Ascalón, y tornaré mi mano sobre Ecrón, y las reliquias de los palestinos perecerán, ha dicho el Señor Jehová. Thus saith the Lord, for 3 transgressions of Tyrus, and for 4, I will not turn away the punishment thereof, because they delivered up the whole captivity to Edom, and remembered not the brotherly covenant. Así ha dicho Jehová, por 3 pecados de Tiro, y por el 4, no desviaré su castigo, porque entregaron la cautividad entera con acento agudo Edom, y no se acordaron del concierto de hermanos. But I will send a fire on the wall of Tyrus, which shall devour the palaces thereof. Y meteré fuego en el muro de Tiro, y consumirá sus palacios. Thus saith the Lord, for 3 transgressions of Edom, and for 4, I will not turn away the punishment thereof, because he did pursue his brother with the sword, and did cast off all pity, and his anger did tear perpetually, and he kept his wrath forever. Así ha dicho Jehová, por 3 pecados de Edom, y por el 4, no desviaré su castigo, porque persiguió con acento agudo cuchillo con acento agudo su hermano, y rompió sus conmiseraciones, y con su furor le ha robado siempre, y ha perpetuamente guardado el enojo. But I will send a fire upon Teman, which shall devour the palaces of Bozrah. Y meteré fuego en Temán, y consumirá los palacios de Bosra. Thus saith the Lord,
for 3 transgressions of the children of Ammon, and for 4, I will not turn away the punishment thereof, because they have ripped up the women with child of Gilead, that they might enlarge their border. Así ha dicho Jehová, por 3 pecados de los hijos de Ammón, y por el 4, no desviaré su castigo, porque abrieron las preñadas de Galaad, para ensanchar su término. But I will kindle a fire in the wall of Rabbah, and it shall devour the palaces thereof, with shouting in the day of battle, with a tempest in the day of the whirlwind. Y encenderé fuego en el muro de Rabba, y consumirá sus palacios con estruendo en día de batalla, con tempestad en día tempestuoso. And their king shall go into captivity, he and his princes together, saith the Lord. Y su rey irá en cautiverio, él y sus príncipes todos, dice Jehová. Chapter 2. Verse 1. Thus saith the Lord, for 3 transgressions of Moab, and for 4, I will not turn away the punishment thereof, because he burned the bones of the king of Edom into lime. Capítulo 2. Así ha dicho Jehová, por 3 pecados de Moab, y por el 4, no desviaré su castigo, porque quemó los huesos del rey de Idumea hasta tornarlos en cal. But I will send a fire upon Moab, and it shall devour the palaces of Kerioth, and Moab shall die with tumult, with shouting, and with the sound of the trumpet. Y meteré fuego en Moab, y consumirá los palacios de Che con acento circunflejo Riot, y morirá Moab en alboroto, en estrépito y sonido de trompeta. And I will cut off the judge from the midst thereof, and will slay all the princes thereof with him, saith the Lord. Y quitaré el juez de en medio de él, y mataré con él con acento agudo todos sus príncipes, dice Jehová. Thus saith the Lord, for 3 transgressions of Judah, and for 4, I will not turn away the punishment thereof, because they have despised the law of the Lord, and have not kept his commandments, and their lies caused them to err, after the which their fathers have walked. Así ha dicho Jehová, por 3 pecados de Judá, y por el 4, no desviaré su castigo, porque menospreciaron la ley de Jehová, y no guardaron sus ordenanzas, y con acento agudo hicieronlos errar sus mentiras, en pos de las cuales anduvieron sus padres. But I will send a fire upon Judah, and it shall devour the palaces of Jerusalem. Meteré por tanto fuego en Judá, el cual consumirá los palacios de Jerusalén. Thus saith the Lord, for 3 transgressions of Israel, and for 4, I will not turn away the punishment thereof, because they sold the righteous for silver, and the poor for a pair of shoes. Así ha dicho Jehová, por 3 pecados de Israel, y por el 4, no desviaré su castigo, porque vendieron por dinero al justo, y al pobre por un par de zapatos. That bend after the dust of the earth on the head of the poor, and turn aside the way of the meek, and a man and his father will go in unto the same maid, to profane my holy name. Que anhelan porque haya polvo de tierra sobre la cabeza de los pobres, y tuercen el camino de los humildes. Y el hombre y su padre entraron con acento agudo a la misma moza, profanando mi santo nombre. And they lay themselves down upon clothes laid to pledge by every altar, and they drink the wine of the condemned in the house of their God. Y sobre las ropas empeñadas se acuestan junto con acento agudo cualquier altar, y el vino de los penados beben en la casa de sus dioses. Yet destroyed I the Amorite before them, whose height was like the height of the cedars, and he was strong as the oaks, yet I destroyed his fruit from above, and his roots from beneath. Y yo destruí delante de ellos al amorreo, cuya altura era como la altura de los cedros, y fuerte como un alcornoque, y destruí su fruto arriba, sus raíces abajo. Also I brought you up from the land of Egypt, and led you 40 years through the wilderness, to possess the land of the Amorite. Y yo os hice con acento agudo vosotros subir de la tierra de Egipto,
y os traje por el desierto 40 años, para que poseyeseis la tierra del amorreo. And I raised up of your sons for prophets, and of your young men for Nazarites. Is it not even thus, O ye children of Israel? Saith the Lord. Y levanté de vuestros hijos para profetas, y de vuestros mancebos para que fuesen nazareos. ¿No es esto así, dice Jehová, hijos de Israel? But ye gave the Nazarites wine to drink, and commanded the prophets, saying, Prophesy not. Mas vosotros disteis de beber vino a con acento agudo los nazareos, y a con acento agudo los profetas mandasteis, diciendo, no profeticéis. Behold, I am pressed under you, as a cart is pressed that is full of sheaves. Pues he aquí, yo os apretaré en vuestro lugar, como se aprieta el carro lleno de haces. Therefore the flight shall perish from the swift, and the strong shall not strengthen his force, neither shall the mighty deliver himself. Y la huida perecerá del ligero, y el fuerte no esforzará su fuerza, ni el valiente librará su vida. Neither shall he stand that handleth the bow, and he that is swift of foot shall not deliver himself, neither shall he that rideth the horse deliver himself. Y el que toma el arco no resistirá, ni escapará el ligero de pies, ni el que cabalga en caballos salvará su vida. And he that is courageous among the mighty shall flee away naked in that day, saith the Lord. El esforzado entre esforzados huirá desnudo aquel día, dice Jehová. Chapter 3. Verse 1. Hear this word that the Lord hath spoken against you, O children of Israel, against the whole family which I brought up from the land of Egypt, saying. Capítulo 3. Oíd esta palabra que ha hablado Jehová contra vosotros, hijos de Israel, contra toda la familia que hice subir de la tierra de Egipto. Dice así. You only have I known of all the families of the earth, therefore I will punish you for all your iniquities. A vosotros solamente he conocido de todas las familias de la tierra, por tanto visitaré contra vosotros todas vuestras maldades. Can two walk together, except they be agreed? ¿Andarán dos juntos, si no estuvieren de concierto? Will a lion roar in the forest, when he hath no prey? Will a young lion cry out of his den, if he have taken nothing? ¿Bramará el león en el monte sin hacer presa? ¿Dará el leoncillo su bramido desde su morada, si no prendiere? Can a bird fall in a snare upon the earth, where no gin is for him? Shall one take up a snare from the earth, and have taken nothing at all? ¿Caerá el ave en el lazo en la tierra, sin haber armador? ¿Alzaráse el lazo de la tierra, si no se ha prendido algo? Shall a trumpet be blown in the city, and the people not be afraid? Shall there be evil in a city, and the Lord hath not done it? ¿Tocaráse la trompeta en la ciudad, y no se alborotará el pueblo? ¿Habrá algún mal en la ciudad, el cual Jehová no haya hecho? Surely the Lord God will do nothing, but he revealeth his secret unto his servants the prophets. Porque no hará nada el Señor Jehová, sin que revele su secreto a con acento agudo sus siervos los profetas. The lion hath roared, who will not fear? The Lord God hath spoken, who can but prophesy? Bramando el león, ¿quién no temerá? Hablando el Señor Jehová, ¿quién no profetizará? Publish in the palaces at Ashdod, and in the palaces in the land of Egypt, and say, Assemble yourselves upon the mountains of Samaria, and behold the great tumults in the midst thereof, and the oppressed in the midst thereof. Haced pregonar sobre los palacios de Azoto, y sobre los palacios de tierra de Egipto, y decid, reuníos sobre los montes de Samaria, y ved muchas opresiones en medio de ella, y violencias en medio de ella. For they know not to do right, saith the Lord, who store up violence and robbery in their palaces. Y no saben hacer lo recto, dice Jehová, atesorando rapiñas y despojos en sus palacios.
Therefore thus saith the Lord God, an adversary there shall be even round about the land, and he shall bring down thy strength from thee, and thy palaces shall be spoiled. Por tanto, el Señor Jehová ha dicho así, un enemigo habrá aún por todos lados de la tierra, y derribará de ti tu fortaleza, y tus palacios serán saqueados. Thus saith the Lord, as the shepherd taketh out of the mouth of the lion 2 legs, or a piece of an ear, so shall the children of Israel be taken out that dwell in Samaria in the corner of a bed, and in Damascus in a couch. Así ha dicho Jehová, de la manera que el pastor libra de la boca del león 2 piernas, o la punta de una oreja, así escaparán los hijos de Israel que moran en Samaria en el rincón de la cama, y al canto del lecho. Hear ye, and testify in the house of Jacob, saith the Lord God, the God of hosts. Hoy di protestad en la casa de Jacob, ha dicho Jehová Dios de los ejércitos. That in the day that I shall visit the transgressions of Israel upon him I will also visit the altars of Bethel, and the horns of the altar shall be cut off, and fall to the ground. Que el día que visitaré las rebeliones de Israel sobre él, visitaré también sobre los altares de Betel, y serán cortados los cuernos del altar, y caerán a con acento agudo tierra. And I will smite the winter house with the summer house, and the houses of ivory shall perish, and the great houses shall have an end, saith the Lord. Y heriré la casa del invierno con la casa del verano, y las casas de marfil perecerán, y muchas casas serán arruinadas, dice Jehová. Chapter 4. Verse 1. Hear this word, ye kine of Bashan, that are in the mountain of Samaria, which oppress the poor, which crush the needy, which say to their masters, bring, and let us drink. Capítulo 4. Oíd esta palabra, vacas de Basán, que estáis en el monte de Samaria, que oprimís los pobres, que quebrantáis los menesterosos, que decís a con acento agudo sus señores, traed, y beberemos. The Lord God hath sworn by his holiness, that, lo, the days shall come upon you, that he will take you away with hooks, and your posterity with fishhooks. El Señor Jehová juró por su santidad, he aquí, vienen días sobre vosotros en que os llevará en anzuelos, y a con acento agudo vuestros descendientes en barquillos de pescador. And ye shall go out at the breaches, every cow at that which is before her, and ye shall cast them into the palace, saith the Lord. Y saldrán por los portillos la una en pos de la otra, y seréis echadas del palacio, dice Jehová. Come to Bethel, and transgress, at Gilgal multiply transgression, and bring your sacrifices every morning, and your tithes after 3 years. Id a con acento agudo Betel, y prevaricad, en Gilgal aumentad la rebelión, y traed de mañana vuestros sacrificios, vuestros diezmos cada 3 años. And offer a sacrifice of thanksgiving with leaven, and proclaim and publish the free offerings, for this liketh you, O ye children of Israel, saith the Lord God. Y ofreced sacrificio de alabanza con leudo, y pregonad, publicad voluntarias ofrendas, pues que así lo queréis, hijos de Israel, dice el Señor Jehová. And I also have given you cleanness of teeth in all your cities, and want of bread in all your places, yet have ye not returned unto me, saith the Lord. Yo también os di limpieza de dientes en todas vuestras ciudades, y falta de pan en todos vuestros pueblos, mas no os tornasteis a con acento agudo mí, dice Jehová. And also I have withholden the rain from you, when there were yet 3 months to the harvest, and I caused it to rain upon one city, and caused it not to rain upon another city, one piece was rained upon, and the piece whereupon it rained not withered. Y también yo os detuve la lluvia 3 meses antes de la siega, y con acento agudo hice llover sobre una ciudad, y sobre otra ciudad no hice llover, sobre una parte llovió,
la parte sobre la cual no llovió, secóse. So 2 or 3 cities wandered unto one city, to drink water, but they were not satisfied, yet have ye not returned unto me, saith the Lord. Y venían 2 o 3 ciudades a con acento agudo una ciudad para beber agua, y no se hartaban, con todo no os tornasteis a con acento agudo mí, dice Jehová. I have smitten you with blasting and mildew, when your gardens and your vineyards and your fig trees and your olive trees increased, the palmer worm devoured them, yet have ye not returned unto me, saith the Lord. Os herí con viento solano y oruga, vuestros muchos huertos y vuestras viñas, y vuestros higuerales y vuestros olivares comió la langosta, pero nunca os tornasteis a con acento agudo mí, dice Jehová. I have sent among you the pestilence after the manner of Egypt, your young men have I slain with the sword, and have taken away your horses, and I have made the stink of your camps to come up unto your nostrils, yet have ye not returned unto me, saith the Lord. Envié entre vosotros mortandad al modo que en Egipto, maté a con acento agudo cuchillo vuestros mancebos, con cautiverio de vuestros caballos, con acento agudo hice subir el hedor de vuestros reales hasta vuestras narices, empero no os tornasteis a con acento agudo mí, dice Jehová. I have overthrown some of you, as God overthrew Sodom and Gomorrah, and you were as a firebrand plucked out of the burning, yet have ye not returned unto me, saith the Lord. Trastorneos, como cuando Dios trastornó a con acento agudo Sodoma y a con acento agudo Gomorra, y fuisteis como tizón escapado del fuego, mas no os tornasteis a con acento agudo mí, dice Jehová. Therefore thus will I do unto thee, O Israel, and because I will do this unto thee, prepare to meet thy God, O Israel. Por tanto, de esta manera haré a con acento agudo ti, oh Israel, y porque te he de hacer esto, aparéjate para venir al encuentro a con acento agudo tu Dios, oh Israel. For, lo, he that formeth the mountains, and createth the wind, and declareth unto man what is his thought, that maketh the morning darkness, and treadeth upon the high places of the earth, the Lord, the God of hosts, is his name. Porque he aquí, el que forma los montes, y cría el viento, y denuncia al hombre su pensamiento, el que hace a con acento agudo las tinieblas mañana, y pasa sobre las alturas de la tierra, Jehová, Dios de los ejércitos, es su nombre. Chapter 5. Verse 1. Hear ye this word which I take up against you, even a lamentation, O house of Israel. Capítulo 5. Oíd esta palabra, porque yo levanto endecha sobre vosotros, casa de Israel. The virgin of Israel is fallen, she shall no more rise, she is forsaken upon her land, there is none to raise her up. Cayó la Virgen de Israel, no más podrá levantarse, dejada fue sobre su tierra, no hay quien la levante. For thus saith the Lord God, the city that went out by 1,000 shall leave 100, and that which went forth by 100 shall leave 10, to the house of Israel. Porque así ha dicho el Señor Jehová, la ciudad que sacaba 1000, quedará con 100, y la que sacaba 100, quedará con 10, en la casa de Israel. For thus saith the Lord unto the house of Israel, Seek ye me, and ye shall live. Empero así dice Jehová con acento agudo a la casa de Israel, buscadme, y viviréis. But seek not Bethel, nor enter into Gilgal, and pass not to Beersheba, for Gilgal shall surely go into captivity, and Bethel shall come to naught. Y no busquéis a con acento agudo Betel ni entréis en Gilgal, ni paséis a con acento agudo Beerseba, porque Gilgal será llevada en cautiverio, y Betel será deshecha. Seek the Lord, and ye shall live, lest he break out like fire in the house of Joseph, and devour it, and there be none to quench it in Bethel.
Buscad con acento agudo Jehová, y vivid, no sea que yenda, como fuego, con acento agudo la casa de José, y la consuma, sin haber en Betel quien lo apague. Ye who turn judgment to wormwood, and leave off righteousness in the earth. Los que convierten en ajenjo el juicio, y dejan en tierra la justicia. Seek him that maketh the 7 stars and Orion, and turneth the shadow of death into the morning, and maketh the day dark with night, that calleth for the waters of the sea, and poureth them out upon the face of the earth, the Lord is his name. Miren al que hace el Arcturo y el Orión, y las tinieblas vuelve en mañana, y hace oscurecer el día en noche, el que llama con acento agudo las aguas de la mar, y las derrama sobre la haz de la tierra, Jehová es su nombre. That strengtheneth the spoiled against the strong, so that the spoiled shall come against the fortress. Que da esfuerzo al despojador sobre el fuerte, y que el despojador venga contra la fortaleza. They hate him that rebuketh in the gate, and they abhor him that speaketh uprightly. Ellos aborrecieron en la puerta al reprensor, y al que hablaba lo recto abominaron. Forasmuch therefore as your treading is upon the poor, and ye take from him burdens of wheat, ye have built houses of hewn stone, but ye shall not dwell in them, ye have planted pleasant vineyards, but ye shall not drink wine of them. Por tanto, pues que vejáis al pobre y recibís de él carga de trigo, edificasteis casas de sillares, mas no las habitaréis, plantasteis hermosas viñas, mas no beberéis el vino de ellas. For I know your manifold transgressions and your mighty sins, they afflict the just, they take a bribe, and they turn aside the poor in the gate from their right. Porque sabido he vuestras muchas rebeliones, y vuestros grandes pecados, que afligen al justo, y reciben cohecho, y con acento agudo los pobres en la puerta hacen perder su causa. Therefore the prudent shall keep silence in that time, for it is an evil time. Por tanto, el prudente en tal tiempo calla, porque el tiempo es malo. Seek good, and not evil, that ye may live, and so the Lord, the God of hosts, shall be with you, as ye have spoken. Buscad lo bueno, y no lo malo, para que viváis, porque así Jehová Dios de los ejércitos será con vosotros, como decís. Hate the evil, and love the good, and establish judgment in the gate, it may be that the Lord God of hosts will be gracious unto the remnant of Joseph. Aborreced el mal, y amad el bien, y poned juicio en la puerta, quizá Jehová, Dios de los ejércitos, tendrá piedad del remanente de José. Therefore the Lord, the God of hosts, the Lord, saith thus, wailing shall be in all streets, and they shall say in all the highways, Alas, alas, and they shall call the husbandmen to mourning, and such as are skillful of lamentation to wailing. Por tanto, así ha dicho Jehová Dios de los ejércitos, el Señor, en todas las plazas habrá llanto, y en todas las calles dirán, ¡ay! ¡ay! Y al labrador llamarán con acento agudo lloro, y con acento agudo endecha con acento agudo a los que endechar supieren. And in all vineyards shall be wailing, for I will pass through thee, saith the Lord. Y en todas las viñas habrá llanto, porque pasaré por medio de ti, dice Jehová. Woe unto you that desire the day of the Lord! To what end is it for you? The day of the Lord is darkness, and not light. Ay de los que desean el día de Jehová. ¿Para qué queréis este día de Jehová? Será de tinieblas, y no luz. As if a man did flee from a lion, and a bear met him, or went into the house, and leaned his hand on the wall, and a serpent bit him. Como el que huye de delante del león, y se topa con el oso, o si entrare en casa y arrimare su mano con acento agudo a la pared, y le muerda la culebra. Shall not the day of the Lord be darkness, and not light? Even very dark, and no brightness in it?
No será el día de Jehová tinieblas, y no luz, oscuridad, que no tiene resplandor. I despise your feast days, and I will not smell in your solemn assemblies. Aborrecí, abominé vuestras solemnidades, y no me darán buen olor vuestras asambleas. Though ye offer me burnt offerings and your meat offerings, I will not accept them, neither will I regard the peace offerings of your fat beasts. Y si me ofreciereis holocaustos y vuestros presentes, no los recibiré, ni miraré a con acento agudo los pacíficos de vuestros engordados. Take thou away from me the noise of thy songs, for I will not hear the melody of thy viols. Quita de mí la multitud de tus cantares, que no escucharé las salmodias de tus instrumentos. But let judgment run down as waters, and righteousness as a mighty stream. Antes corra el juicio como las aguas, y la justicia como impetuoso arroyo. Have ye offered unto me sacrifices and offerings in the wilderness 40 years, O house of Israel? Habéisme ofrecido sacrificios y presentes en el desierto en 40 años, casa de Israel. But ye have borne the tabernacle of your Moloch and Shean your images, the star of your God, which ye made to yourselves. Mas llevabais el tabernáculo de vuestro Moloch y Chiun, ídolos vuestros, la estrella de vuestros dioses que os hicisteis. Therefore will I cause you to go into captivity beyond Damascus, saith the Lord, whose name is the God of hosts. Haréos pues transportar más allá de Damasco, ha dicho Jehová, cuyo nombre es Dios de los ejércitos. Chapter 6. Verse 1. Woe to them that are at ease in Zion, and trust in the mountain of Samaria, which are named chief of the nations, to whom the house of Israel came. Capítulo 6. Ay de los reposados en Sión, y de los confiados en el monte de Samaria, nombrados principales entre las mismas naciones, las cuales vendrán sobre ellos, oh casa de Israel. Pass ye unto Calneh and see, and from thence go ye to Hamath the Great, then go down to Geth of the Philistines. Be they better than these kingdoms? Or their border greater than your border? Pasada con acento agudo Calne, y mirad, y de allí ida con acento agudo la gran Amat, descended luego a con acento agudo Gat de los palestinos, ved si son aquellos reinos mejores que estos reinos, si su término es mayor que vuestro término. Ye that put far away the evil day, and cause the seat of violence to come near. Vosotros que dilatáis el día malo, y acercáis la silla de iniquidad. That lie upon beds of ivory, and stretch themselves upon their couches, and eat the lambs out of the flock, and the calves out of the midst of the stall. Duermen en camas de marfil, y se extienden sobre sus lechos, y comen los corderos del rebaño, y los becerros de en medio del engordadero. That chant to the sound of the viol, and invent to themselves instruments of music, like David. Gorjean al son de la flauta, y con acento agudo inventan instrumentos músicos, como David. That drink wine in bowls, and anoint themselves with the chief ointments, but they are not grieved for the affliction of Joseph. Beben vino en tazones, y se ungen con los ungüentos más preciosos, y no se afligen por el quebrantamiento de José. Therefore now shall they go captive with the first that go captive, and the banquet of them that stretched themselves shall be removed. Por tanto, ahora pasarán en el principio de los que a con acento agudo cautividad pasaren, y se acercará el clamor de los extendidos. The Lord God hath sworn by himself, saith the Lord the God of hosts, I abhor the excellency of Jacob, and hate his palaces, therefore will I deliver up the city with all that is therein. El Señor Jehová juró por su alma, Jehová Dios de los ejércitos ha dicho, tengo en abominación la grandeza de Jacob, y aborrezco sus palacios, y la ciudad y su plenitud entregaré al enemigo. And it shall come to pass,
If there remain 10 men in one house, that they shall die. Y acontecerá que si 10 hombres quedaren en una casa, morirán. And a man's uncle shall take him up, and he that burneth him, to bring out the bones out of the house, and shall say unto him that is by the sides of the house, Is there yet any with thee? And he shall say, No. Then shall he say, Hold thy tongue, for we may not make mention of the name of the Lord. Y su tío tomará con acento agudo cada uno, y quemarále para sacar los huesos de casa, y dirá al que estará en los rincones de la casa, ¿hay aún alguno contigo? Y dirá, no. Y dirá aquel, calla que no podemos hacer mención del nombre de Jehová. For, behold, the Lord commandeth, and he will smite the great house with breaches, and the little house with clefts. Porque he aquí, Jehová mandará, y herirá con hendiduras la casa mayor, y la casa menor con aberturas. Shall horses run upon the rock? Will one plow there with oxen? For ye have turned judgment into gall, and the fruit of righteousness into hemlock. ¿Correrán los caballos por las peñas? ¿Ararán en ellas con vacas? Porque habéis vosotros tornado el juicio en veneno, y el fruto de justicia en ajeno. Ye which rejoice in a thing of naught, which say, Have we not taken to us horns by our own strength? Vosotros que os alegráis en nada, que decís, ¿no nos hemos adquirido potencia con nuestra fortaleza? But, behold, I will raise up against you a nation, O house of Israel, saith the Lord the God of hosts, and they shall afflict you from the entering in of Hemath unto the river of the wilderness. Pues he aquí, levantaré yo sobre vosotros, oh casa de Israel, dice Jehová Dios de los ejércitos, gente que os oprimirá desde la entrada de Amat hasta el arroyo del desierto. Chapter 7. Verse 1. Thus hath the Lord God showed unto me, and, behold, he formed grasshoppers in the beginning of the shooting up of the latter growth, and, lo, it was the latter growth after the king's mowings. Capítulo 7. Así me ha mostrado el Señor Jehová, y he aquí, él criaba langostas al principio que comenzaba a con acento agudo crecer el heno tardío, y he aquí, era el heno tardío después de las siegas del rey. And it came to pass, that when they had made an end of eating the grass of the land, then I said, O Lord God, forgive, I beseech thee, by whom shall Jacob arise? For he is small. Y acaeció que como acabó de comer la hierba de la tierra, yo dije, Señor Jehová, perdona ahora, ¿quién levantará con acento agudo Jacob? Porque es pequeño. The Lord repented for this, it shall not be, saith the Lord. Arrepintióse Jehová de esto, no será, dijo Jehová. Thus hath the Lord God showed unto me, and, behold, the Lord God called to contend by fire, and it devoured the great deep, and did eat up a part. El Señor Jehová me mostró así, y he aquí, llamaba para juzgar por fuego el Señor Jehová, y consumió un gran abismo, y consumió una parte de la tierra. Then said I, O Lord God, cease, I beseech thee, by whom shall Jacob arise? For he is small. Y dije, Señor Jehová, cesa ahora, ¿quién levantará con acento agudo Jacob? Porque es pequeño. The Lord repented for this also shall not be, saith the Lord God. Arrepintióse Jehová de esto, no será esto tampoco, dijo el Señor Jehová. Thus he showed me, and, behold, the Lord stood upon a wall made by a plumb line, with a plumb line in his hand. Enseñóme así, he aquí, el Señor estaba sobre un muro hecho a con acento agudo plomo, y en su mano una plomada de albañil. And the Lord said unto me, Amos, what sayest thou? And I said, a plumb line. Then said the Lord, Behold, I will set a plumb line in the midst of my people Israel, I will not again pass by them any more. Jehová entonces me dijo, ¿qué ves, Amos?
Y dije, una plomada de albañil. Y el Señor dijo, he aquí, yo pongo plomada de albañil en medio de mi pueblo Israel, no le pasaré más. And the high places of Isaac shall be desolate, and the sanctuaries of Israel shall be laid waste, and I will rise against the house of Jeroboam with the sword. Y los altares de Isaac serán destruidos, y los santuarios de Israel serán asolados, y levantaréme con espada sobre la casa de Jeroboam. Then Amaziah the priest of Bethel sent to Jeroboam king of Israel, saying, Amos hath conspired against thee in the midst of the house of Israel, the land is not able to bear all his words. Entonces Amasías sacerdote de Betel envió a con acento agudo decir a con acento agudo Jeroboam, rey de Israel, Amos se ha conjurado contra ti en medio de la casa de Israel, la tierra no puede sufrir todas sus palabras. For thus Amos saith, Jeroboam shall die by the sword, and Israel shall surely be led away captive out of their own land. Porque así ha dicho Amos, Jeroboam morirá con acento agudo cuchillo, con acento agudo Israel pasará de su tierra en cautiverio. Also Amaziah said unto Amos, O thou seer, go, flee thee away into the land of Judah, and there eat bread, and prophesy there. Y Amasías dijo a con acento agudo a Amos, vidente, vete, y huye a con acento agudo tierra de Judá, y come allá tu pan, y profetiza allí. But prophesy not again any more at Bethel, for it is the king's chapel, and it is the king's court. Y no profetices más en Betel, porque es santuario del rey, y cabecera del reino. Then answered Amos, and said to Amaziah, I was no prophet, neither was I a prophet's son, but I was an herdman, and a gatherer of sycamore fruit. Entonces respondió Amos, y dijo a con acento agudo a Amasías, no soy profeta, ni soy hijo de profeta, sino que soy boyero, y cogedor de cabraigos. And the Lord took me as I followed the flock, and the Lord said unto me, Go, prophesy unto my people Israel. Y Jehová me tomó detrás el ganado, y díjome Jehová, ve, y profetiza a con acento agudo mi pueblo Israel. Now therefore hear thou the word of the Lord, thou sayest, Prophesy not against Israel, and drop not thy word against the house of Isaac. Ahora pues, oye palabra de Jehová. Tú dices, no profetices contra Israel, ni hables contra la casa de Isaac. Therefore thus saith the Lord, Thy wife shall be an harlot in the city, and thy sons and thy daughters shall fall by the sword, and thy land shall be divided by line, and thou shalt die in a polluted land, and Israel shall surely go into captivity forth of his land. Por tanto, así ha dicho Jehová, tu mujer fornicará en la ciudad, y tus hijos y tus hijas caerán a con acento agudo cuchillo, y tu tierra será partida por suertes, y tú morirás en tierra inmunda, con acento agudo Israel será traspasado de su tierra. Chapter 8. Verse 1. Thus hath the Lord God showed unto me, and behold a basket of summer fruit. Capítulo 8. Así me ha mostrado Jehová, y he aquí un canastillo de fruta de verano. And he said, Amos, what sayest thou? And I said, A basket of summer fruit. Then said the Lord unto me, The end is come upon my people of Israel, I will not again pass by them any more. Y dijo, ¿qué ves, Amos? Y dije, un canastillo de fruta de verano. Y díjome Jehová, venido ha el fin sobre mi pueblo Israel, no le pasaré más. And the songs of the temple shall be howlings in that day, saith the Lord God, there shall be many dead bodies in every place, they shall cast them forth with silence. Y los cantores del templo aullarán en aquel día, dice el Señor Jehová, muchos serán los cuerpos muertos, en todo lugar echados serán en silencio. Hear this,
O ye that swallow up the needy, even to make the poor of the land to fail. Oíd esto, los que tragáis con acento agudo los menesterosos, y arruináis los pobres de la tierra, saying, When will the new moon be gone, that we may sell corn? And the Sabbath, that we may set forth wheat, making the ephah small, and the shekel great, and falsifying the balances by deceit? diciendo, ¿cuándo pasará el mes, y venderemos el trigo, y la semana, y abriremos los alfolíes del pan, y achicaremos la medida, y engrandeceremos el precio, y falsearemos el peso engañoso? That we may buy the poor for silver, and the needy for a pair of shoes, yea, and sell the refuse of the wheat? Para comprar los pobres por dinero, y los necesitados por un par de zapatos, y venderemos las ahechaduras del trigo? The Lord hath sworn by the excellency of Jacob, surely I will never forget any of their works. Jehová juró por la gloria de Jacob, no me olvidaré para siempre de todas sus obras. Shall not the land tremble for this, and every one mourn that dwelleth therein? And it shall rise up wholly as a flood, and it shall be cast out and drowned, as by the flood of Egypt. ¿No se ha de estremecer la tierra sobre esto? ¿Y todo habitador de ella no llorará? Y subirá toda como un río, y será arrojada, y hundiráse como el río de Egipto. And it shall come to pass in that day, saith the Lord God, that I will cause the sun to go down at noon, and I will darken the earth in the clear day. Y acaecerá en aquel día, dice el Señor Jehová, que haré se ponga el sol al mediodía, y la tierra cubriré de tinieblas en el día claro. And I will turn your feasts into mourning, and all your songs into lamentation, and I will bring up sackcloth upon all loins, and baldness upon every head, and I will make it as the mourning of an only son, and the end thereof as a bitter day. Y tornaré vuestras fiestas en lloro, y todos vuestros cantares en endechas, y haré poner saco sobre todos lomos, y peladura sobre toda cabeza, y tornaréla como en llanto de unigénito, y su postrimería como día amargo. Behold, the days come, saith the Lord God, that I will send a famine in the land, not a famine of bread, nor a thirst for water, but of hearing the words of the Lord. He aquí vienen días, dice el Señor Jehová, en los cuales enviaré hambre a con acento agudo la tierra, no hambre de pan, ni sed de agua, sino de oír palabra de Jehová. And they shall wander from sea to sea, and from the north even to the east, they shall run to and fro to seek the word of the Lord, and shall not find it. E irán errantes de mar a con acento agudo mar, desde el norte hasta el oriente discurrirán buscando palabra de Jehová, y no la hallarán. In that day shall the fair virgins and young men faint for thirst. En aquel tiempo las doncellas hermosas y los mancebos desmayarán de sed. They that swear by the sin of Samaria, and say, Thy God, O Dan, liveth, and the manner of Beersheba liveth, even they shall fall, and never rise up again. Los que juran por el pecado de Samaria, y dicen, vive tu Dios de Dan, y vive el camino de Beerseba, caerán, y nunca más se levantarán. Chapter 9. Verse 1. I saw the Lord standing upon the altar, and he said, Smite the lintel of the door, that the posts may shake, and cut them in the head, all of them, and I will slay the last of them with the sword. He that fleeth of them shall not flee away, and he that escapeth of them shall not be delivered. Capítulo 9. Vi al Señor que estaba sobre el altar, y dijo, hiere el umbral, y estremezcanse las puertas, y córtales en piezas la cabeza de todos, y el postrero de ellos mataré a con acento agudo cuchillo, no habrá de ellos quien se fugue, ni quien escape. Though they dig into hell, thence shall mine hand take them, though they climb up to heaven, thence will I bring them down. Aunque cavasen hasta el infierno, de allá los tomará mi mano,
y si subieren hasta el cielo, de allá los haré descender. And though they hide themselves in the top of Carmel, I will search and take them out thence, and though they be hid from my sight in the bottom of the sea, thence will I command the serpent, and he shall bite them. Y si se escondieren en la cumbre del Carmelo, allí los buscaré y los tomaré, y aunque se escondieren de delante de mis ojos en el profundo de la mar, allí mandaré con acento agudo a la culebra, y morderálos. And though they go into captivity before their enemies, thence will I command the sword, and it shall slay them, and I will set mine eyes upon them for evil, and not for good. Y si fueren en cautiverio, delante de sus enemigos, allí mandaré al cuchillo, y los matará, y pondré sobre ellos mis ojos para mal, y no para bien. And the Lord God of hosts is he that toucheth the land, and it shall melt, and all that dwell therein shall mourn, and it shall rise up wholly like a flood, and shall be drowned, as by the flood of Egypt. El Señor Jehová de los ejércitos es el que toca la tierra, y se derretirá, y llorarán todos los que en ella moran, y subirá toda como un río, y hundiráse luego como el río de Egipto. It is he that buildeth his stories in the heaven, and hath founded his troop in the earth, he that calleth for the waters of the sea, and poureth them out upon the face of the earth, the Lord is his name. Él edificó en el cielo sus gradas, y ha establecido su expansión sobre la tierra. Él llama las aguas de la mar, y sobre la haz de la tierra las derrama. Jehová es su nombre. Are ye not as children of the Ethiopians unto me, O children of Israel? Saith the Lord. Have not I brought up Israel out of the land of Egypt? And the Philistines from Caphtor, and the Syrians from Kir? Hijos de Israel, ¿no me sois vosotros, dice Jehová, como hijos de etíopes? ¿No hice yo subir con acento agudo Israel de la tierra de Egipto, y con acento agudo los palestinos de Caphtor, y de Chi con acento circunflejo con acento agudo los arameos? Behold, the eyes of the Lord God are upon the sinful kingdom, and I will destroy it from off the face of the earth, saving that I will not utterly destroy the house of Jacob, saith the Lord. He aquí los ojos del Señor Jehová están contra el reino pecador, y yo lo asolaré de la haz de la tierra, mas no destruiré del todo la casa de Jacob, dice Jehová. For, lo, I will command, and I will sift the house of Israel among all nations, like as corn is sifted in a sieve, yet shall not the least grain fall upon the earth. Porque he aquí yo mandaré, y haré que la casa de Israel sea zarandeada entre todas las gentes, como se zarandea el grano en un arnero, y no cae un granito en la tierra. All the sinners of my people shall die by the sword, which say, the evil shall not overtake nor prevent us. A cuchillo morirán todos los pecadores de mi pueblo, que dicen, no se acercará, ni nos alcanzará el mal. In that day will I raise up the tabernacle of David that is fallen, and close up the breaches thereof, and I will raise up his ruins, and I will build it as in the days of old. En aquel día yo levantaré el tabernáculo de David, caído, y cerraré sus portillos, y levantaré sus ruinas, y edificarélo como en el tiempo pasado. That they may possess the remnant of Edom, and of all the heathen, which are called by my name, saith the Lord that doeth this. Para que aquellos sobre los cuales es llamado mi nombre, posean el resto de Idumea, y con acento agudo todas las naciones, dice Jehová que hace esto. Behold, the days come, saith the Lord, that the plowman shall overtake the reaper, and the treader of grapes him that soweth seed, and the mountains shall drop sweet wine, and all the hills shall melt. He aquí vienen días, dice Jehová, en que el que ara alcanzará al segador, y el pisador de las uvas al que lleva la simiente, y los montes destilarán mosto, y todos los collados se derretirán.
And I will bring again the captivity of my people of Israel, and they shall build the waste cities, and inhabit them, and they shall plant vineyards, and drink the wine thereof, they shall also make gardens, and eat the fruit of them. Y tornaré el cautiverio de mi pueblo Israel, y edificarán ellos las ciudades asoladas, y las habitarán, y plantarán viñas, y beberán el vino de ellas, y harán huertos, y comerán el fruto de ellos. And I will plant them upon their land, and they shall no more be pulled up out of their land which I have given them, saith the Lord thy God. Pues los plantaré sobre su tierra, y nunca más serán arrancados de su tierra que yo les di, ha dicho Jehová Dios tuyo.